povu nia nesesidades. Atu loke dalan ba dezenvolvimentu. Tinan 2017 liubá, povu Timor-Leste partisipa iha festa demokrasia, eleisaun lejizlativa ne'ebé livre, sekretu, seguru no transparente. Iha loron 6 fulan Juñu tinan 2017, partidu polítiku hamutuk 20 ho koligasaun partidárias ida mak konkorre ba eleisaun parlamentár. Atu garante pás no estabilidade. Partidu polítiku sira ne'ebé harame palku demokrasia mak Bloku Unidade Populár, Uma ida ba família ida. APMT. Entaun se partidu manán, se manán, forsa ne'ebé mak ko'alia, ami tenke halo. KHUNTO. Hakarak moris hakmatek. PEP. Timor imi lori ba oin. PST. Hotu-hotu hamriik atu lori prosesu ne'e ba oin. PDP. Partidu Dezenvolvimentu Populár hakarak hakbiit povu maubere. CNRT. Hakbesik governu mai povu atu bele rezolve lalais liu povu nia nesesidades. PR. Kréditu moris di'ak ne'e atu ajuda timoroan sira, imi sira. UDT. Tau aas liu dignidade povu nian. Povu tenke moris di'ak. PDC. Hasai, hamosu no kontinua. MLPM. MLPM. Atu lori Brigada da Libertasaun Povu Maubere. PLP. Sé maka ameasa imi beibeik atu gusur? PD. Ita hakarak halo tan, la'ós. UNDERTIM. UNDERTIM. Lori ona povu Maubere. PUDD. Partidu PUDD la'ós haree ba figura. PTD. Fatin para atu haree mak veteranu. Frente Mudansa. Primeiru, atu aumenta saláriu mínimu nasionál ba iha 150 dólares. PSD. Partidu Sosiál Demokrata kontribui ona ba iha ita-nia istória, ita-nia nasaun. SEASIDT. Hodi hadi'a povu nia moris para labele nia matan-been tun ba beibeik. PDN. Ekonomia tenke iha ita-nia liman. No Fretilin. Atu loke dalan ba dezenvolvimentu mak ita duni. Mak Fretilin. Durante períodu kampaña, partidu polítiku sira tun ba baze hodi aprezenta planu no programa ne'ebé garante dezenvolvimentu no moris di'ak ba povu iha nasaun ida-ne'e. Iha loron 22 fulan Jullu tinan 2017, povu entuziazmu hakat ba sentru votasaun, kaer kartaun eleitorál iha liman, ezerse sira-nia direitu de votu, hodi depozita sira-nia konfiansa ba partidu polítiku atu bele reprezenta sira iha Parlamentu Nasionál no ukun governu ba períodu tinan 5. Rezultadu eleisaun ne'ebé anunsia husi Tribunál de Rekursu iha loron 1 fulan Agostu, partidu lima mak liu barreira pursentu 4, hanesan Fretilin ho kadeira 23, CNRT ho kadeira 22, PLP ualu, PD hitu no KHUNTO ho kadeira lima. Ho rezultadu ne'ebé iha, la iha partidu ida mak manán maioria absoluta hodi forma governu. Tanba ne'e, Fretilin nu'udar partidu mais votadu buka aproxima partidu haat seluk atu forma koligasaun. Maibé, negosiasaun la hetan rezultadu. Nune'e partidu CNRT, PLP no KHUNTO deside hili opozisaun iha Parlamentu Nasionál. Infelizmente, eleisoens jerais tinan ida-ne'e, la iha partidu ida hetan maioria. Fretilin halo esforsu. Depois de kontaktu barak, infelizmente nia labele, i nia avansa governasaun ida minoria. I governasaun minoria, nia la iha kapasidade atu sustenta iha tempu naruk. Maske partidu tolu hili dalan opozisaun, maibé partidu PD nu'udar partidu jerasaun foun ne'ebé ho moto "Ba ó Timor, Maubere-oan prontu serbí", bá hamutuk ho Fretilin hodi avansa ba governu minoritáriu. Membru governu ba sétimu governu konstitusionál ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo fó tomada de pose iha loron 15 fulan Setembru. no reuniaun Konsellu Ministru ba dahuluk iha loron 18 fulan Setembru, hodi ko'alia kona-ba planu no programa prioridade governu nian. Primeiru-Ministru fó orientasaun ba ministériu hotu-hotu atu bele haree ona nia programa no orsamentu nune'e bele hatama ba Primeiru-Ministru hodi bele tau hamutuk. No iha loron 19 fulan Outubru, governu dahitu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Mari Alkatiri lori programa governu dahitu nian ba iha Parlamentu Nasionál. Programa ida-ne'e, ninia baze legál mak artigu 168 da Constituição, número 1. Programa ne'ebé governu prepara ne'e, bankada opozisaun Aliansa Maioria Parlamentár halo mosaun rejeisaun ba programa ne'e, tanba konsidera governu minoritáriu la garante estabilidade governativa ba tinan 5 nia laran. Ami haree katak programa ida-ne'e la iha prioridade ne'ebé klaru. Mosaun rejeisaun programa governu ne'e liu iha Parlamentu Nasionál ho votus a favór 35, kontra 30 no abstensaun zero. Ita haree katak programa ne'e la nesesáriu, la estruturadu, la inkonsistente, tanba ida-ne'e maka ami hamosu mosaun rejeisaun. Situasaun ne'e halo Primeiru-Ministru Mari Alkatiri triste, hodi dehan nia sei la lori programa daruak ba Parlamentu Nasionál. Hanesan Primeiru-Ministru minoritáriu, de jestaun, mas sei kumpre. Ha'u sei la fila fali mai Parlamentu ne'e lori programa. Iha loron 9 fulan Novembru, governu dahitu haruka orsamentu retifikativu ho montante dolar millaun 223, ho karáter urjente ba Parlamentu Nasionál atu diskute hodi nune'e governu bele selu dívidas no atu adapta mós ba estrutura governu nian no hadi'a problema saúde, edukasaun, eletrisidade ho projetu sira ne'ebé finaliza ona. Kestaun balu mós tenke rezolve agora, ezemplu, dívida sira-ne'e. Se la selu, ida, Estadu tenke selu fali multa. Multa be selu ba emprezáriu, ka multa ne'ebé ke selu ne'e, ne'e osan grátis ona. Maibé dala ida tan, iha loron 20 fulan Novembru, orsamentu retifikativu ne'e mós hetan rejeisaun husi bankada opozisaun Aliansa Maioria Parlamentár, ho votus a favór 35, kontra 30 no abstensaun zero. Nune'e orsamentu retifikativu sunu ba iha Parlamentu, hodi kontinua ba karáter normál. Opozisaun konsidera la nesesáriu atu debate orsamentu retifikativu, basá orsamentu sei iha ho montante dolar millaun 200 resin, ne'ebé sufisiente atu governu ezekuta. Iha loron ne'ebé hanesan, bankada opozisaun Aliansa Maioria Parlamentár aprezenta fila fali mosaun sensura ba governu dahitu, tanba la lori programa daruak ba Parlamentu Nasionál atu diskute. Mosaun sensura ne'e Aliansa halo bazeia ba lei Konstituisaun RDTL, artigu 108, 111, ho rejimentu Parlamentu Nasionál, artigu 40. La to'o ba ne'e de'it, bankada opozisaun Aliansa Maioria Parlamentár mós, iha loron 1 fulan Dezembru, hatama proposta destituisaun ba meza Parlamentu, hodi hatún Prezidente Parlamentu Nasionál. Ho situasaun polítika ne'ebé iha, governu dahitu enfrenta krize polítika no krize institusionál durante fulan neen. Tanba ne'e iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2018, Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, uza nia podér no kaer Konstituisaun RDTL artigu 86, alínea F, deside disolve Parlamentu Nasionál no konvoka eleisaun antesipada, nu'udar solusaun di'ak ba impase polítika iha rai-laran. Prezidente fiar katak povu de'it mak bele ajuda rezolve dezafiu foun ne'ebé ita hasoru daudaun ne'e. Ho haraik an, Prezidente husu ba povu atu vota fila fali iha eleisaun antesipada. Ita hotu bá vota. Ita hotu bá tuir eleisaun. Ita hotu-hotu bá vota fila fali. Atu haforsa ita-nia demokrasia no Estadu de Direitu Demokrátiku. Nune'e, povu tomak, keta haluha mai ita vota fila fali iha loron 12 fulan Maiu, hodi hili fila fali ita-nia reprezentante ba Parlamentu Nasionál no formasaun governu foun mai.